Bonswar! Eski to kone ki to kapav briye pou Zezi, mem si bann sirkonstans otour de twa li pa an to faver? Wi, li posib. Li siper fasil nou briye pandan ki tou va bien, pandan ki nou pe gagn tou nou repons, seki nou demande nou gagn vit, e kan tou va bien. Me li osi posib, e se seki fer rann sa ankor pli zoli, nou kapav briye pou Zezi, mem kan bann sitiasion, bann sirkonstans, li pa pe tourn an nou faver. To kapav fer lebien. To kapav ed bann dimoun, to kapav et enn instriman atraver lekel Lesintespri li aport rekonfor, led, soutien. To kapav sa instriman la, mem si dan to leker, to kone, mem si to leker pe fer mal, mem si to konfi, mem si to pa sipoze konfi, me mo pou dir, enn sitiasion li pa an to faver, nou pou apel sa, twa to pou konsider sa koumsi kan tou va mal. Kan enn bann kiksoz pa pe tourn ron, pa an to faver, pa dan to timing, to santi twa inpe dekouraze, me non, Lesintespri pou ankouraz nou. Me to kapav, twa, reyone, to kapav briye pou Zezi, mem kan tou va mal, antre parantez. E mo temwagnaz se ki Lesintespri finn servi mwa dan enn fason, bizin kalifie li extraordiner, dan bann pir moman mo lavi. Dan moman mo lavi kot mo ti anvi abandone, kot mo ti santi mwa pli konfiz e preske dekouraze, down, kouma nou dir. Se dan sa bann moman la mem kot mo ti pe dir, be, mo pa bien e mo pe anvi abandone, se dan sa bann moman la mem ki Lesintespri inn fer mwa pli briye. Enn mo bann temwagnaz, se pandan enn period de depresion, parski mo ti fer fas enn sitiasion ki ti vreman penib, ki ti desir mo leker, kot Lesintespri progresivman, zour apre zour, ti pe aport mwa konsolasion, rekonfor. Dan sa period la, mo ti depresiv, mo ti down, e mo pa ti forseman ouver mo leker a tou dimoun. E Lesintespri inn finn servi mwa pou resi ed enn ser ki finn pas par enn sitiasion vreman difisil dan so lanfans, kot bann dimoun ti violant li. Lesintespri finn servi mwa, finn donn mwa enn parol de konesans lor sa size la, alor ki zame li finn dir sa personn. Li finn servi mwa, mwa kouma enn instriman. Mo ti dan enn period depresiv kot mo ti bien anvi abandone. E Lesintespri inn fer mwa briye sa ler la. Parski mo'nn zis et la kot mo ti bizin ete. Dan ler kot mo ti bizin ete. Dayer, lapersonn ti pe akonpagn mwa lakaz, e pou et enn soutien pou mwa, parski mo ti pe pas enn moman difisil, il se trouve ki an rout ver mo lakaz, Lesintespri inn servi mwa pou aport enn dimansion de delivrans dan lavi de sa ser la. Wi, to kapav briye, mem dan pir leta to kapav ete, dan ninport ki leta to ete, to depresiv, to pa bien, to leker fer mal, to kapav briye pou Zezi. To kapav briye pou Zezi. A maintes reprises, pandan ki mo pa ti pe santi mwa bien, Lesintespri finn servi mwa pou aport konsolasion e rekonfor a bann lezot dimoun. E to kone ki sa inn fer? Me lefe ki mo'nn kapav ed sa bann dimoun la, sa inn ed mwa geri. Sa inn ed mwa santi mwa bien. Parski on ne se moque pas de Dieu. Labib dir koumsa, kan nou seme, nou rekolte. Donk, kan to les Lesintespri servi twa pou briye pou Zezi, pou briye pou lezot, to les Lesintespri servi twa pou aport enn sertenn rekonfor, led, soutien bann dimoun, me to rekolte mem afer. Kan to sem dan Lespri, to rekolte les choses de l'Esprit. Parey kouma to sem dan les choses de la chair, to rekolte lakoripsion. Seme, sem enn sourir, sem enn soutien. Na pa ezite, si enn dimoun dan mankman, si to finn al kone enn dimoun pena manze, pena linz, pe bizin led, seme. E krwar mwa, sa santiman to pou, sa feeling, sa sansasion, to pa fier la, to santi twa itil. To santi twa itil. Sem enn sourir, sem enn led, sem enn soutien. To kone ki pli zoli ankor, Parski kan to les Sintespri servi twa, alor ki tomem to pe pas dan sertenn sitiasion, tomem to pe pas dan sertenn sirkonstans, me to les twa et enn instriman dan lame Bondie sa ler la, me li magnifik, to vinn itil dan lame Bondie. E seki to seme to rekolte. Napa ezite. Napa souzestim enn sourir, napa souzestim enn bonzour, napa souzestim enn bon manier koze. Mem si dimoun brit, to kone dimoun ki pli brit, samem dimoun ki pli bizin tandres, douser. Parski andan li ena enn presion, li kouma enn tempo. Sem enn sourir, sem enn bonzour, sem enn bon manier. Sem enn maye avek bann dimoun ki to pros. Sem enn bonzour, sem enn je t'aime, sem enn Zezi kontan twa. Sem enn mo trouv twa zoli, to bien zoli zordi. Napa souzestim sa. Mo finn fer lexperyans, seki mo pe dir zot la, mo finn fer li. E mo finn trouv bann zoli rezilta. Alor briye. Dan ninport ki sirkonstans to kav ete, briye. Parski seki to seme to pou rekolte. Lape de Die avek twa.